Hallelujah. Mo kí àwa ọmọ Ọlọ́run alààyè. Àlàáfíà Ọlọ́run kò ní fi wá sílẹ̀ ní orúkọ Jésù. Àwa ọmọ Ọlọ́run alààyè. Mo kí wa lẹ́ẹ̀kan sí. Kókó àdúrà mẹ́ta yìí, ẹ jẹ́ ká gbà kárakára látinú Sáàmù láti yọ kókó àdúrà mẹ́ta jáde. Èyíkéyìí Sáàmù tí a bá ti kà, òun ni a ó yọ kókó àdúrà mẹ́ta jáde nínú ẹ̀. Torí náà ẹ jẹ́ á fi gbàgbọ́ gbà á dáradára. Torí Ọlọ́run máa ń dáhùn àdúrà látinú Sáàmù lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀. Yóò dára fún wa ní orúkọ Jésù. Àmín. Psalm 120. Nínú ìpọ́njú mi, èmi ké pe Olúwa. Ó sì dá mi lóhùn. Olúwa, gba ọkàn mi lọ́wọ́ ètè èké àti lọ́wọ́ ahọ́n ẹ̀tàn. Kí ni kí a fi fún ọ? Tàbí kí ni kí a ṣe sí ọ? Ahọ́n ẹ̀tàn. Ọfà mímú alágbára tòun ti ẹ̀yìn náà igi júnípérì. Ègbé ni fún mi tí mo ṣe àtìpó ní Méṣèkì, tí mo jókòó nínú àgọ́ Kédárì. Tó ti pẹ́ tí ọkàn mi ti ń bá ẹni tí ó kórìíra àlàáfíà gbé. Àlàáfíà ni mo fẹ́, ṣùgbọ́n nígbà tí mo bá sọ̀rọ̀, ìjà ni tiwọn. Kókó àdúrà àkọ́kọ́ rèé o. Ẹ jẹ́ á gbóhùn sókè. Olúwa, mú ìpọ́njú mi kúrò nínú ayé mi ní orúkọ Jésù. Wàá pariwo àdúrà yìí dáadáa. Wàá gbóhùn sókè pé Olúwa, mú ìpọ́njú mi kúrò nínú ayé mi. Àdúrà ọlé Sáàmù ni. Ó máa ń ṣiṣẹ́ kíákíá. Gbóhùn àdúrà sókè. Olúwa, mú ìpọ́njú mi kúrò nínú ayé mi ní orúkọ Jésù. Àdúrà èkejì ní pariwo, Olúwa Ọlọ́run mi, gbà mí lọ́wọ́ ìkà ènìyàn àti èké ènìyàn tó ń ṣe bí ọ̀rẹ́ sí mi ní orúkọ Jésù. Gbọ́ mi dáadáa o. Olúwa Ọlọ́run mi o, gbà mí lọ́wọ́ ìkà ènìyàn àti èké ènìyàn tó ń ṣe bí ọ̀rẹ́ sí mi ní orúkọ Jésù. Tẹra mọ́ àdúrà yẹn dáadáa. Ó lè jẹ́ ìwọ ló nílò rẹ̀. Gbàdúrà. Ìkàlẹ̀ àwọn ènìyàn, èké ènìyàn pọ̀. Pariwo lóhùn rárá wípé Olúwa Ọlọ́run mi o, gbà mí lọ́wọ́ ìkà ènìyàn àti èké ènìyàn tó ń ṣe bí ọ̀rẹ́ sí mi ní orúkọ Jésù Kristi Olúwa wa. Àmín. Kókó àdúrà kẹta. Faraya. Gbàdúrà tinútinú rẹ wípé àlàáfíà ni mo fẹ́. Àlàáfíà ni mo fẹ́. Olúwa, gbé àlàáfíà rẹ wọ̀ mí ní orúkọ Jésù. Àlàáfíà ni mo fẹ́. Olúwa Ọlọ́run mi o, gbé àlàáfíà rẹ wọ̀ mí ní orúkọ Jésù. Olúwa Ọlọ́run mi o, àlàáfíà ni mo fẹ́ nílé lóko lọ́nà mi ní lórúkọ Jésù. Àlàáfíà Ọlọ́run gbé mi wọ̀. Jésù Olúwa wa. Àmín. Ẹ ṣé púpọ̀. Thank you. God bless you. Jesus is Lord. Wow. Please subscribe to our YouTube channel at OLORUN TV for music, prayers, messages, movies by Evangelist James Adeni, aka Kinikinse. God bless
makes you